Cuando una persona tiene tos, se dirige de una vez sin consultar a una farmacia a comprar un medicamento que sirva para la tos. Pero señores, hay que diferenciar porque no hay diferentes tipos de tos. Aunque la tos es un mecanismo de defensa que es bueno para expulsar cualquier microorganismo que esté en la vía aérea, o sea, el pulmón reacciona de esa forma para limpiarse. Diríamos que cuando hay una tos seca, molesta, es diferente a una tos productiva con expectoración, o sea, cuando es que hay mucha mucosidad. Entonces uno tiene que hacer diferencia y los medicamentos serán diferentes, porque cuando uno quiere tomar algo para la tos, a la vez de aliviarla, debe curar la causa que lo está produciendo, ¿verdad? Porque si no seguimos en lo mismo, mejora un poquito y continúa. Entonces, a veces esa tos seca, que no es de proceso bronquial exactamente, puede ser producto de una alergia. Y entonces en ese caso necesitamos algo que tenga loratadina, algún antialérgico, ¿verdad? Para ayudar a corregir este problema. A veces una tos seca se usa mucho, le gusta mucho a las personas que también se usa con cierto límite, la codeína, dextrometorfán, o sea, hay antitusivos, pero esto siempre debe ser vigilado, porque algunos pueden crear hasta adicción, entonces por eso hay que tener cuidado. Cuando la tos es con flema, que hay mucha mucosidad, hay el ambroxol, hay la bromexina, hay acetilcisteína, pero estos también yo les recomiendo que ya sean indicados por el médico, por el asunto de que esa flema probablemente hay que ver la coloración, si es amarillenta, si es blanquecina, entonces ahí uno le agrega algún antibiótico o algo que pueda ayudar a fluidificar esa mucosidad. Recuerden que también la hidratación en todos los tipos de tos es muy importante. Y hay sus remedios naturales, como por ejemplo la miel de abejas para, diríamos, hidratar y mejorar toda la parte de la garganta cuando está irritada. Los caramelos de mentol no hacen daño, son buenos para calmar una tos, diríamos, compulsiva, seca y que dé mucho malestar o mucha incomodidad, sobre todo en la noche. Entonces es importante que sepan que la tos, aunque es un mecanismo de defensa, muchas veces se puede dejar, pero si molesta bastante y no le deja funcionar su día a día, entonces hay que elegir diferentes medicamentos para la tos. Entonces es bueno consultar e investigar a cuál de ellos debe usar.